Pamiarsa, wusan mamargi abulan, Pesta Kesenian Bali, PKB, kaping 47 antuk petitis Jagat Kerti Lokahita Samudaya sampun puput. PKB warsane mangkin kasineb olih Gubernur Bali Wayan Koster sane sapisanan mungkah Festival Seni Bali Jani kaping pitu magenah ring panggung terbuka Ardha Candra Taman Budaya Provinsi Bali. Acara penutupan sane kakosekin penonton inucap, kabungkah antuk sesolahan igel baris Bandana Manggala Yuda, saking Sanggar Lokananta maprakanti sareng SMK Negeri 3 Sukawati. Munggah ring sambrama wacana, Gubernur Wayan Koster ngicenin apresiasi majeng makasami seniman antuk dedikasi ring sajeroning mainovasi miwah makasenian ring bidang seni budaya, mangdane sida nglestariang, nyayubin miwah majuang seni budaya Bali. Malarapan kahanan puniki, kaaptiang dedikasi para seniman sida nyansan nglimbak antuk medalang karya pinih becik soang-soang. Melalui Pesta Kesenian Bali ini, yang menjadi seniman tampil dengan karya-karyanya yang semakin bagus, semakin apik, semakin berkualitas. Para sekaa juga makin banyak, makin berkualitas. Karya seninya juga makin banyak, makin unik. Dan penontonnya, pengunjungnya juga semakin banyak. Apa artinya? Seni budaya kita di Bali hidup. Bali adalah satu-satunya provinsi di Indonesia yang dengan konsisten mampu menjaga seni budayanya melalui event Pesta Kesenian Bali. Inilah yang membanggakan kita semua. Ini adalah bagian daripada strategi kita untuk terus memperkuat dan memajukan kebudayaan Bali. Ring kala inucap, Gubernur Koster taler naenin mabligbagan sareng angganing pedagang kuliner jaja laklak PKB, Gede Yota, angga UMKM sane madolan keben I Wayan Karmen, miwah angganing pangunjung PKB Ketut Rasmini utawi Dadong Gaul sane mayusa 83 warsa. Ketut Rasmini marasa seneng tur sehat, yening sampun polih rauh ka PKB, utamannyane ritatkala ngaksiang tur ngibing joget bungbung. Seneng ngibing joget, ngibing gandrung. Satu bulan full siang di sini, Pak Gubernur. Apa? Satu bulan saya nonton ke sini. Tiap hari malih? Tiap hari, biar hujan ke sini. Uling jam kuda malih? Jam 10 pagi sampai jam 10 malam. Waduh. Keren banget Ibu ini. Gimana Ibu selama nonton seni di Pesta Kesenian Bali? Seneng. Seneng? Sehat rasanya kalau dapat nonton. Sehat. Sekala, setiap saya joget, pasti saya sehat. Oh, gitu. Ya. Karena Coba ngibing malu. Oh, ada. Aduh, malu. Coba ngibing malu, ngibing malu, ngibing, ngibing. Ngibing kejauh kan. Oh. Penutupan PKB, Gubernur Koster taler nyukserang penghargaan Adi Sewaka Nugraha majeng sia diri angga sane sampun berdedikasi ring widang kesenian, inggih punika I Gusti Made Raka Bawa, seniman pedalangan, I Komang Sukarya, seniman karawitan, I Gusti Ngurah Serama Semadi, seniman tari, Cok Istri Putra Patmini, seniman tari, Ni Made Arsiniwati, seniman tari, I Wayan Sujana, seniman tari, Ida Bagus Kartika, seniman karawitan, Ida Made Adi Putra, seniman pedalangan, miwah I Made Raka Sukada, seniman pedalangan sane kalanturang antuk nyukserang penghargaan majeng para jayanti kapertama Wimbakara. Gubernur Koster raris medalang petitis PKB kaping 48 warsa 2026, inggih punika Atma Kerti Jiwa Sida Parisuda, kalanturang antuk mungkah Festival Seni Bali Jani kaping pitu, sane ngunggahang petitis Semesta Cipta Jagat Kerti Harmoni Bumi Bali. Parikrama makasenian sane ngadungang sareng modern kontemporer puniki pacang mamargi kantos 28 Juli. Penutupan PKB kasineb antuk sesolahan Maya Kala Tekno, maprakanti sareng Sanggar Seni Kokar Bali, miwah SMK Negeri 3 Sukawati Gianyar. Indrawan, Bali TV.